að þeir varðan síðan álverða á bakka að þá það þannig að ég þeirra skoðan að það sé þetta komið nóg af áli á í þessu landi og ég hræddur við að setja og ég hræddur við það að setja öll eggin í eina körfu. Menn vita mitt rekord, ég var nú lamin eins og harfiskur fyrir það að ég stóð að því að fjárfestingarsamningur var gerður sem að tengdist Helguvík. Það var umdeilegt, það gerði ég vegna út af atvinnu ástandinu. Ég horfði fram á það þar var verið að skapa mjög mörg störf sem að akkurat komu til þegar atvinnuleysið mest og þegar efnahagslægðin verður dýpst. En býtu, þú vilt sem sagt ekki álfur að bakka þetta kostningu? En má ekki skilja orð þín þannig að þú ert að hafna álfur að bakka? Nei, ég ekki að hafna álfur að bakka. Össur, þú verður að tala svolítið skýrt, það eru þrýta þetta kostninga og við viljum vita hvað þú ætlar að gera. Ég tala... Öss. Ef að klappið sjálfstæðisflokksins myndur og leifa mann að tala. Við skulum leifa Össur að svara. Já, staðreyndin er svo að í tíð fyrir ríkisstjórnar þá tók hún afstöðu til þess að hún framlengdi ákveðna vilja yfirlýsingu sem að gaf Alcoa færi á því að taka sína ákvörun síðar á þessu ári. Ég var aðila því og ég hleyp ekki frá því. En Össur Skarphéðinsson álver á bakka? Það álver að bakka. Það álver að bakka. Reyndar var það þannig þá þegar við vorum að gera... Bara stutt Össur vegna að sagði Eigum við þá að merkja þannig í klattan að þú vilt fá álver að bakka eftir kosningar? Já. Nei. Já. Ekki. Nei, já, það ekki. Fast. Þannig að það ekki. Nei, ég... Það svo, Össur, þú verður að fyrirgefa okkur, það bara svolítið erfitt að ráða í það hvað þú ert að segja. Nei, þið bara leiðu mér ekki að svara. Jú, gjörðu svo vel. Nei, ég þeirra skoðunar að það sé komið nóg af álverum á Íslandi og ég vil nota orkuna til annarra hluta. Ég þeirra skoðunar. Álver á bakka, nei takk. Ég tel álver á bakka að það mun ekki koma vegna þess meðal annars að Alcoa hefur gefið út yfirlýsingar það að það ekki að fara í frekari fjárfestinga. Það móðurfélagi. Ég veit að menn hér heima á Húsavík þeir hafa mikinn áhuga á þessu. En því miður þegar ég var að semja við þá, þá stóð slagur það að þeir vildu frestu sem þrjú á. En við skulum, Svandís, svo þú breiðist nú við þessu sem að Össur var að segja og fyrirspynda hér áðan varðandi álver á bakka, það kannski þarf ekki að spyrja þig. Þú vilt ekki álver þarna? Nei, jú, þú mátt alveg spyrja mig. Ég veit ekki hvort ég get brugðist við því sem Össur sagði. Það var alltaf snúið á köflum allavega hana. En allavega að...